77-летие Победы в Великой Отечественной войне. В рядах защитников Родины на всех фронтах наравне с другими представителями нашей страны сражались 2679 человек, призванные из Нюрбинского района. 1152 воина пали смертью героя на полях сражений. Многие прославились как отличные снайперы, бесстрашные разведчики, стрелки, танкисты, артиллеристы. Более 900 человек были награждены боевыми орденами и медалями. История увековечила вклад лучших воинов-нюрбинцев. Огромным вкладом в победу стала и героическая работа тружеников тыла. С первого дня до последнего дня войны советские воины совершали бессмертные подвиги во имя победы. Одним из таких воинов был Николай Петрович Кудряшов, который с 1954 года трудился горнорабочим в Амакинской экспедиции, затем водителем автопогрузчика службы спецавтотранспорта аэропорта Нюрба. Николай Кудряшов родился 7 апреля 1922 года в городе Черемхово Иркутской области в семье рабочего. Окончил 4 класса школы, после чего работал учеником слесаря на шахте имени Кирова в родном поселке. В 1940 году Кудряшов был призван в рабоче-крестьянскую Красную армию. Проходил службу в 603-м стрелковом полку 161-й стрелковой дивизии Западного особого военного округа в Могилеве. 10 января 1944 года указом Президиума Верховного Совета СССР за образцовое выполнение боевых заданий командования на фронте борьбы с немецко-фашистскими захватчиками и проявленные при этом мужество и героизм старший сержант Николай Кудряшов был удостоен высокого звания Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда» за номером 2446. Был также награжден орденом Славы Третьей степени, медалями за отвагу, за освобождение Праги, за победу над Германией. Подвиг отцов и дедов всегда будет вдохновлять молодое поколение на достижение высокой цели. Для возложения венка памятнику героя Советского Союза Николая Петровича Кудряшова приглашаются глава муниципального района Нюрбинский район Иннокентьев Алексей Михайлович, председатель районного совета Евсеев Сергей Иванович, заместитель главы муниципального образования город Нюрба Куличкина Мария Константиновна, председатель районного совета старейшин Доксюме Николаев Николай Васильевич, директор филиала аэропорт Нюрба федерального казенного предприятия «Аэропорты Севера» Максудов Абдумажид Сарсенович, ученик 10 класса Нюрбинской средней общеобразовательной школы номер 2 Исаков Владимир. торжественный день слово предоставляется главе муниципального района Нюрбинский район Иннокентьеву Алексею Михайловичу. Дорогие юные друзья, дорогие ветераны, дорогие жители Нюрбинского района, города Нюрба, от имени руководства Нюрбинского района и от себя лично разрешите с наступающим великим днем, Днем Победы. Сегодня по всей стране могучей России идут церемония водружения Знамени Победы. Сегодня мы пришли к памятнику нашему земляку, герою Советского Союза Николаю Петровичу Кудряшову. Человеку непростой судьбой, который работал у нас в Нюрбе, жил и похоронен здесь. Он еще в далеком 63 году приехал с Оленевского района в Нюрбинский авиаотряд, работал простым водителем автопогрузчика. И никто не знал, что он был героем Советского Союза, был награжден Золотой звездой, орденом Ленина, орденом Славы третьей степени, медалью за отвагу и так далее. Никто не знал. Потому что еще в 1953 году он был лишен всех званий. И в 1957 году он приехал в республику Саха-Якутия, в то время Амакинскую геолого-разведочную экспедицию, которая работала еще в Оленегорском районе. Он прожил у нас и работал 10 лет. И благодаря нашему ветерану авиацию, нашему ветерану тыла Михаилу Афанасьевичу Тихонову, вся Россия узнала, что у нас работал, жил и похоронен Герой Советского Союза. Благодаря Михаилу Афанасьевичу, благодаря работникам нашего Нюрбинского авиаотряда, благодаря тогдашнему главе Нюрбинского района Владимиру Михайловичу Прокопьеву, благодаря главе президенту республики Егору Афанасьевичу Борисову был восстановлен звание Героя Советского Союза. Мы 75-летию Победы над Великой Германией установили здесь, на территории нашего аэропорта, памятник нашему герою Советского Союза Николаю Петровичу Кудряшову. Мы, нюрбинцы, должны гордиться. У нас два героя Советского Союза. Николай Николаевич Чусовской, майор, командир батальона, уроженец села Антоновки и лейтенант взвода Николай Петрович Кудряшов. Наше юное поколение должна гордиться ими, равняться на них. Я сегодня благодарен работникам нашего авиаотряда, что они поддерживают, облагораживают, сохраняют дань, чтят память нашего героя Советского Союза Николая Петровича Кудряшова. Я, будучи главой города Нюрба, выходил администрации города Черемкова Иркутской области. К сожалению, родных почти не осталось у Николая Петровича. Вторым Родином он уже вправе считаться нашим Нюрбинским. И сегодня в честь 77-летия победы над фашистской Германией каждый нюрбеец должен знать имя Николая Петровича Кудряшова. И наши дети, и наше юное поколение должны гордиться ими, такими людьми. Сегодня мы должны сплотиться вокруг нашего президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, сплотиться вокруг нашего главы республики Алексея Сергеевича Николаева. Мы все знаем, что сейчас напряженная ситуация в мире. На Россию уже идут экономические, юридические и военные санкции. Но несмотря на это, народ российский в том числе мы, нюрнберцы, должны отстоять свое право, право на жизнь, право на созидание и право, что наши дети учились, развивались, что наша могучая Россия должна быть самым могучим государством, самым социально ориентированным государством в мире. Убастабылаах күндү оҕолор, ветераннар, коллегалар, Ньурба улууһун олохтоохторо, куорат олохтоохторо. Бүгүн биһиги Николай, Николай Петрович Кудряшов памятнига кэлэммит киниэхэ ытыктабыл, убаастабыл бэлиэтин көрдөрдүбүт. Ыарахан олохтоох киһи Николай Петрович Кудряшов. Ити баарын эппит курдук, Михаил Иванович Тихонов курдук биһиги ветераннарбыт кинилэр туруорсууларынан, оччотооҕу улуус салалтата, республика салалтата бу Николай Петрович быһыллыбыт туох баар званиетын төттөрү үлэлэригэр, бастатыы кэлэллэригэр бу биһиги саха норуота, чуолаан ньурбалар Николай Петрович үрдүк аатын Россия таһаарар туруорсан, кини Советскай Союз геройун аатын төннөрдүбүт. Онон ньурбалар киэн туттуохтаахпыт. Биһиги билигин даҕаны туруулаһабыт. Билигин даҕаны биһиги дьоммутун-сэргэбитин умнубаппыт диэн. Быйыл Николай Петрович Көтөрүшев 100 сыллаах юбилейнай юбилейнай сыла. Манна кини Ньурба сирин, Саха сирин иккис дойдута буолан манна көмүс уҥуоҕа көтөҕүллээтэ. Онон Ньурбалар хаһан даҕаны биһиги ветераннарбытын, биһиги геройдарбытын, сэрии толооннорун охтубут биир дойдулаахтарбытын, эһэлэрбитин, хос эһэлэрбитин умнуо суохтаахпыт. Барыбытын Улуу Кыайыы бырааһынньыгынан Слово предоставляется председателю районного совета Евсееву Сергею Ивановичу. Күндү оҕолор, улаастардаах Ньурба авиатордара, ыалдьыттар, эһигини барыгытын Ньурба улууһуттан тус бэйэм бүгүҥҥү дьоро күнүнэн биһиги киэн туттар киһибит Советский Союз Геройа Николай Петрович Кудряшов быыһыгар килэкки дьөрбөтүн кэлэн кинини чиэстээн бочуоттуур күммүтүнэн эҕэрдэлиибин уонна Алексей Михайлович курдук Николай Петрович Кудряшов олох эдэр илдьэн 19 саастааҕар эрии толоонугар ыҥырыллыбыта. Уонна 22 саастааҕар Эвескэ үс герой буолбута. Эрии түмүктэнэригэр кини баара уоҕа 23 саастааҕа. Ол курдук биһиги эһэлэрбит, эбэлэрбит 19 20 саастаах ыччаттар биһиги дойдубутугар Улуу Кыайыыны аҕалбыттара 77 сылын буолла. 77 устатыгар биһиги бэйэлэр олорорбутугар бу кинилэр хорсун быһыылара биһиэхэ холобур буолуохтаах. Кинилэр баар буоланнар биһиги бу күҥҥэ тиийэн кэллибит диэн этиэхпитин наада уонна кинилэри хаанда оннуо суохтаахпыт. Аҕыйах күн биһиги Ньурба улууһугар Кыайыы былааҕын өрө таһаардыбыт. Бу Кыайыы былааҕа күн бүгүнүгэр дылы аан дойду үрдүнэн кыһыл былаах көһүннэҕинэ бу нуучча норуота Эбиэскэ ойуус алдааттара эттуон эттээх ылыннара өттүгэр хайдахтаах курдук улахан аан дойду сэриитигэр кыайыыны аҕалбыттарын, үгүс государстволар Германия иннигэр тобуктаабыт тобуктаабыттарын кэннэ бу Эбиэскэ алдаат эрэ кыайыыны аҕалбытын туоһулуур кыһыл былааҕы бүгүн биһиги Ньурбабытыгар таһаардыбыт. Онон бу кыайыы өссө уһун сылларга холобур буолуоҕа. Бүгүн Россия Украинаҕа ыытар турар специальнай военнай хардыылара ити мээнэҕэ буолбатах. Украина салалтата аҕыс устата биһиги дойдубутугар уонна Украина олохтоохторугар эйэлээх олоҕу бары бииргэ түмүктүөхпүт диэн баран аҕыс сыл устата ытан Кинилэри күннэри-түүннэри сордоон кэллэ. Ол иһин Россия бүгүн улуйа сатаан бэйэтин сэриилэрин кэннинэн спец военнай институтун оҥорор диэн. Бүгүн биһиги дойдубутугар аан дойдутунан нацистар уонна дьону таҥастыы дьоннор суох буолалларын иһин биһиги саллааттарбыт тиийэннэр кыргыһа сылдьаллар. Биһиги эрэнэбит бу Украинаҕа эйэ үөскүөҕэ, онно биһиги Россиябыт төһүү күүс буолуо диэн. Бука барыгытын кэлэн иһэр Улуу Кыайыы күнүнэн баҕарабын оҕолорго үөрэххитигэр ситиһиилэри уонна кытаанах доруобуйаны. Слово предоставляется заместителю главы муниципального образования город Нюрба Куличкиной Марии Константиновне. Уважаемые участники церемонии, дорогие наши дети, я понимаю, вам холодно, вам неуютно, и вы не до конца понимаете, почему вы здесь находитесь, но я уверена, что вы все поймете. Действительно, если бы не было героя Николая Петровича Кудряшова, мы бы здесь не стояли. Мы бы не разговаривали на нашем родном языке. Не было бы нашей Родины, не было бы нашей России, не было бы нашей Якутии. А это страшно. Понимаете, да? И я желаю, наша миссия в том, чтобы вы сегодня выслушали очень хорошую информацию, и чтобы вся эта история запала в вашу душу, в ваше сердце, и буквально через несколько лет, если вы приведете сюда своих детей и расскажете о Николае Петровиче, что он сделал для вас, что он сделал для нашей Родины, это наша миссия будет считаться выполненной. Никто не забыт, ничто не забыто. Слово предоставляется председателю районного совета старейшин Ытык-Сүбэ Николаеву Николаю Васильевичу. Күндү оҕолор, аэропорт коллектива, олохтоохтор эһигини бу кэлэн иһэр Кыайыы бырааһынньыгынан оройуоннааҕы Ытык Сүбэ бэтэрээннэр сэбиэттэрин ааттарыттан уонна тус бэйэм ааттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Отон биһиги бу Николай Петрович Кудряшовы бэйэбит бу Ньурбабыт геройа диэн ааттыырбыт олох тоҕоостоох дии саныыбын. Уруккуттан биһиги Николай Николаевич Чусовской эрэ бэйэбит дойдубут геройун быһыытынан, улууспут геройун быһыытынан билинэр этибит. Ол гынан баран бу төһө даҕаны уобаласка төрөөбүтүн иһин бу Николай Петрович Ньурбаҕа кэлэн үлэлээн, этэппиттэрин курдук Американскай экспедицияҕа аэропорт коллектива үлэлээн төһөйдө 905 сыллаахха быдьаммыт наҕараадатын 40 сыл буолан баран 2013 сыллаахха отон 60 сыл буолан баран 13 сыллаахха төннөрүллүбүтэ. Ото эппиттэрин курдук бу 2009 сылтан аҕалаан манна аэропорт коллектива профкома уопсай мунньаҕынан быһаараннар Кудряшов Николай Петрович үтүө аатын көннөрөргө үгүс элбэх үлэни көрсүбүттэрэ. Ол курдук кини олох табаарыһа Пантиха Владимир Николаевич уонна оччолорго манна эмиэ үлэлээһин диэбит мин биир дойдулааҕым Михаил Егорович Васильев уонна Михаил Афанасьевич Тихонов бу туруорсууларынан Ил Дархаммыт, Өскөтөҕө Ил Дархаммыт Егор Афанасьевич Борисов туруорсаннара тобу Путин 2013 сыллаахха бу наҕараадатын төннөрөн турар. Ону кини бу наҕарааданы ылыан иннинэ өссө бойобуой наҕараадалары ылбыттарын ото бу билигин иһиттибит. Ол курдук Сатабаку мэтээли бу урукку кэмҥэ бастакы эрии бастакы ыһылларыгар 4 2 сыллаахха наҕарааданы биэрии көрдөрүү геройдары наҕарааданы биэрии олох аҕыйах этэ. Онно бу Кудряшов Николай Петрович бу Затоваго мэдээли алтыс нүөмэрдээх мэдээли Советский Союз үрдүнэн алтыс нүөмэрдээх мэдээли ылбыта бу улахан чиэс бочуот диэн этиэххэ наада. Ону кытта бу Албан аат үһүс истиэпэннээх орден эмиэ 133 133 нүөмэрдээх бу эмиэ орден. Бу эмиэ улахан этэр. Уонна кини бу Советскай Союз геройун 2 4 үс нүөмэрдээх бу Советскай Союз геройун ылбыта эмиэ улахан. Тоҕо диэтэххэ, Аҕа дойду сэриитигэр барыта 11 тыһыынчаттан тахха киһи герой аатын ылбыта. Онон бу Николай Петрович Кудряшов чахчы геройдар геройдара диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна итини этэн туран бу барыгытыгар өссө төгүл Кыайыы күнүнэн, улахан бырааһынньыгынан уонна барыгытыгар дьолу, соргуну баҕарабын. Слово предоставляется директору филиала «Аэропорт Нюрба» федерального казенного предприятия «Аэропорты Севера» Максудову Абдумажиту Сарсеновичу. 9 мая – это святой для нас всех праздник. Это день памяти и подвигу наших отцов, дедов, прадедов, одержавших победу над немецко-фашистскими захватчиками. Слава нашим героям, ветеранам, труженикам тыла, вдовам и детям войны. Желаю вам всем мирного неба над головой. От имени подрастающего поколения слово предоставляется ученику 10 класса Нюрбинской средней общеобразовательной школы номер 2 Исакову Владимиру. Добрый день, дорогие земляки, глубоко уважаемые ветераны, гости. 9 мая, День Победы, великий праздник для всей нашей страны. В этот год мы отмечаем 77-ю годовщину Великой Победы над фашистской армией Германии. Этот праздник с каждым годом отдаляется от нас, но мы никогда не должны забывать тех героических поступков, которые совершали наши предки во имя свободы, чести и благополучной жизни. Мы, подрастающее поколение, гордимся именем Героя Советского Союза Николая Петровича Кудряшова. Николай Петрович Кудряшов родом из города Черемкова Иркутской области. Но послевоенный период своей жизни он провел здесь, в Нюрбе. Был на фронтах Великой Отечественной войны с июля 1942 года. Первоначально был стрелком, затем командиром отделения взвода стрелковой роты. Отличился старший сержант Кудряшов во время освобождения Киева, будучи временно исполняющим обязанности командира взвода 520-го стрелкового полка. 10 января 1944 года указом Президиума Верховного Совета СССР за образцовое выполнение боевых заданий командующим на фронте борьбы с немецко-фашистскими захватчиками и проявленный при этом мужество и героизм, старший сержант Николай Петрович Кудряшов был удостоен высокого звания Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда». С 1956 года проживал в Якутии, работал в Макинской экспедиции в Нюрбинском объединенном авиаотряде. Светлая память героям, благодарность за мирное небо над головой. Мы приложим все усилия, чтобы сохранить память о тех, кто долгими верстами шел к этой победе. С праздником! Уважаемые гости, на этом церемония возложения венка памятнику Героя Советского Союза Николая Петровича Кудряшова считается закрытой. Уважаемые гости, для вас работает полевая кухня. Приглашаем вас на общее фотографирование.